Pito ka tuyok. Pito ka tuyokan. Nadiri sa Arjun Palad. Way kalag. Nadiri. Muna mudagan sa Enduro. Pito ka tuyok ni. Pito ka tuyok. Nagtesting pa si Way kalag. Dagang kay tao diri sa barangay San Vicente, Medina, Misamis Oriental. So mo ning mga organizer nga mga itsuraan nga mga organizer. Naratong organizer na to, nao kini si school. Sino nga lang ito dol? Jason. Oh, Jason si school. Mo ning gahi nga mga organizer diri sa kuno si Iwit dayon na raw. Di pa dako buhi. Ayun ni pakita na. Naway dire, dagang kay mananaway. Oh, shout out ta nara. Tagasa. San Vicente. Oh, pista no pista. Happy Fiesta San Vicente. Happy Fiesta. Ay, nato mga ah. Shout out. Shout out, Kaliman. Watch out. What's up? Taga San Vicente lo, San Vicente. Okay, Doro first set. Unom sila, unom, wian. Say shout out ni mo dol. Shout ko mama. Mama ni mo nga si Ay, Bengina. Ay Bing Molina. Okay, shout out ma'am. Shout out kasi mong anak. Ha? Wa mo tagay sudan. Wala ako lagi. Ako kabuhat lagi. Oy, ato may amigo na ko ni di ay. Yahak. Tara nagalag din nagalag. Ora ka tagay gumba dol. Wala. Utong kayo. Oy, rasa nagbalon ko. Okay, Doro. Arjun Palad. Arjun Palad. Ay! Agay! Tumba! Natumba! Sayang oy! Arjun Palad na kuna sa Enduro. Ikaduha rin tong number. Sa itong number. Number 3. Ikatulo, ikaapat, ikalima si Way Kalag. Ikalima si Way Kalag. Arjun Palad. Arjun Palad na kuna sa Enduro first set ha. Shout out dol. Shout out dol. From shout out sa shop Corona Special. Arjun Palad. Woo! Singalan ni? Yatay. Number 3. Ikatulo. Kaupat, kalima. Ilum. Ala, nakuha si Way Kalag. Naginay mo si Arjun, marama naginay si Arjun. Dito dari habis na Arjun ay. Palad. Lupad si Arjun. First set niya, first set. Play ko na ni, 4-5. Ala! Yahak! Wag na ko ni Kalag. Tulo na lang yar John, tulo ka tayo ka na lang. Kusog, hindi lang Arjun ba?
Agay, nagkuha ni Way Kalag yun o. So si Way Kalag, ikaupat. Kini ba? Arjun Palad ako na, Arjun Palad. Arang. Kusog ya punto. Uray hangin. Arjun Palad yang una, layo kay nagsunod ni Arjun. Okay. Arjun Palad naguna sa first set sa Enduro category. Ikaduha din to, ikaduha. Ikatulo. Ikaapat, ikalima. Kung makuha ni Kalag ng isa, ikaapat siya. Kung makuha niya. Ala. Okay, mo itong final, final first set sa Enduro ha.